10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ngasi Yaiphare korong numit ingkumza lising aniga supna kun wakchingi taruk ni panba yunza kaisa numit na lakpada lamdam asida punna khundaduna leminariba Kangleicha pumnamakna ingna chikna nushi chanana akai masel pukchel khojel tinana punna leminasi haiduna Kanglei channel gi maikai dagi Yaiphare pauzal pizari